Da'nyeic Saa^mu^en 446 pin sou. Ninh zaang nyei naaiv ga'ndiev nzaangc jieqv gorngv Ndaawitv mborqv jaax duqv deic-bung jangv jienv mingh. Da'8 zaang. Da'8 zaang da'1 yiemc. Hoz daaih Ndaawitv mingh mborqv hingh Fi^li^saa^die Mienh. Nyei Mitetv^aa^maa Mungv. Da'2 yiemc. Ndaawitv yaac mborqv hingh Mo^apc Mienh. Ninh aapv ninh mbuo biaux bueix ga'ndiev ndau mbaih jienv ziouc longc hlaang mborqv buo gouv nyei i gouv daic guangc. Liouh yietc gouv duqv maengc cuotv. Mo^apc Mienh ziouc yiem ninh nyei buoz-ndiev yaac oix zuqc cuotv nzou-zinh bun ninh. Ndaawitv aengx mingh mborqv So^mbaa nyei hungh, Le^hopv nyei dorn, Haa^ndatc^ese. Doix Haa^ndatc^ese cuotv mingh weic aengx oix liepc wuonv ninh nyei guoqv yiem Ye^fe^nditc Ndaaih hlen nyei dorngx. Da'4 yiemc. Ndaawitv caangv duqv ninh nyei geh maaz baeng 1700 dauh caux yangh ndau nyei baeng 20000 dauh. Ninh hngaqv tor mborqv jaax maaz-cie nyei maaz nyei domh luangc jaan dangx. Kungx liouh mborqv jaax cie nyei 100 dauh maaz hnangv. Da'5 yiemc. Ndaa^maa^gatc nyei Silie Mienh cuotv daaih tengx So^mbaa nyei hungh, Haa^ndatc^ese wuov dauh. Ndaawitv daix ninh mbuo nyei baeng 22000 dauh. Da'6 yiemc. Nqa'haav Ndaawitv yiem Ndaa^maa^gatc Zingh nyei Aa^lam Deic liepc baengh ciangv. Aa^lam Mienh ziouc zuqc yiem Ndaawitv nyei buoz-ndiev yaac cuotv nzou-zinh bun ninh. Maiv gunv Ndaawitv mingh haaix, Ziouv bun ninh hingh jiex. Ndaawitv yaac caangv Haa^mbotc, Haa^ndatc, Eze nyei jien, nanv jienv nyei jiem baaih, torngv-baaih dorh mingh Ye^lu^saa^lem. Ndaawitv aengx mingh Haa^ndatc^eze nyei i norm zingh, Mbetc^taa caux Mbetc^lo^tai, caangv duqv dongh siqv camv haic. To^i ziouc paaiv ninh nyei dorn, Yo^lam, mingh wuic buangh Ndaawitv Hungh, gorngv waac tengx ninh a'hneiv weic ninh duqv mborqv hingh Haa^ndatc^eze weic zuqc Haa^ndatc^eze zanc-zanc mingh caux To^i mborqv jaax. Yo^lam yaac dorh jienv longc jiem nyaanh caux dongh siqv zoux daaih nyei nyungc-nyungc jaa-sic daaih fungx Ndaawitv. Ndaawitv Hungh yaac zorqv maiv naaiv deix jaa-sic caux jienv ninh mborqv hingh fingx-fingx mienh caangv daaih nyei jiem nyaanh. Se ninh zorqv yiem E^ndom, Mo^apc, Aamon Mienh, Fi^li^saa^die Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh caux So^baa Hungh, Le^hopc nyei dorn, Haa^ndatc^eze, caangv daaih nyei ga'naaiv fungx bun Ziouv. Ndaawitv yiem nzauh horngz daix E^ndom Mienh 18,000 dauh nzuonx daaih. Ninh duqv mengh dauh hlo haic. 14 yiemc. Ninh liepc baeng ciangv yiem E^ndom. Ninh liepc baeng ciangv yiem gormx E^ndom Deic, E^ndom Mienh. Ziouc zuqc yiem Ndaawitv nyei buoz-ndiev, maiv gunv ninh mingh haaix, Ziouv bun Ndaawitv hingh jiex. Ndaawitv nyei jien. Beiv mangc Da'yietv Zunh Doic Douh 18 zaang 14 yiemc, 17 yiemc, 15 yiemc. Hnangv naaic, Ndaawitv gunv gormx nzengc I^saa^laa^en Deic-Bung, yaac weic ninh nyei zuangx baeqc fingx zoux horpc zoux baengh fim. 16 yiemc. Se^lu^yaa nyei dorn, Yo^aapc, zoux gauh hlo jiex nyei domh baeng-bieiv. Aa^hi^lutv nyei dorn, Yo^ho^saa^fatv, zoux fiev sou-daan nyei jien. 17 yiemc. Aa^hi^lutv nyei dorn, Saa^ndokc, caux Aa^mbi^yaa^taa nyei dorn, Aa^hi^me^lekv, zoux sai mienh. Se^lai^aa zoux sou-biuv. 18 yiemc. Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, gunv Ke^le^ti Mienh caux Paa^latv Mienh. Ndaawitv nyei dorn mbuo duqv zoux bieiv zeiv. O, tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc.